Tsheb poob qab ke haib tas tas lawm, tsheb thauj roj lawm. Tsheb thauj roj los pem no los na, tsis paub tias xyov yog li cas los pem no los ces cia li lawv txiav kev tim no ntshe yog nkaus nkaus. Los ntawm no los na, los qhov no ces, los no ces qhov tsis mus tshwm ces cia li taug kwj ha rau nrad thiab. Txoj kev ces yog mus qhov no rau nrad lawm. Qhov no nyob sab Xam Nuas, Muas Huas Muas na, lub zos Khoo Khau, sab Huas Phas na, sab xeev Huas Phas na. Poob nag hmo thaum tsaus ntuj lawm, tab sis nag hmo no thiab los nag tsis tau khoom thaij li lawm. Tsheb thauj roj los Xam Nuas los na. Hnub no yog hnub tim 7, vas thib 7 na, lub 2 hli ntuj 2022. Lub tsheb tsis tau puas kiag lawm, lub tsheb taug kwj ha rau nrad lawm. Qhov chaw no yog ib qho uas nkhaus heev na, neeg nyiam sib nraus heev thiab tsheb poob heev tshaj plaws na, qhov uas lawv txiav lub qab roob no na, nyob ntawm lub zos Khoo Khau na. Qhov no ces tsheb ces yeej poob tas li na, qhov no leej twg thaum lawv tsis tau txiav qhov no los yeej tsheb yeej muaj npa nham tas li, tsheb kuj poob qab ke tas li qhov no, thiab tsheb sib nraus heev na. No los nyuam qhuav twb muab qhov no txo tag los lub no twb rov qab poob qhov no thiab. Kuj tsis paub tias yog vim li cas na, ntshe yog nag hmo los los nag es nplua heev swb ntawm qhov no los, muaj cov av nkos los tim los ces swb qhov no rau hauv na.